Wih, dapat udang galah guys. Alhamdulillah. Ternyata ada udangnya beneran nih. Wih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar sobat YouTube? Kali ini Agil Dolan rencana untuk mancing. Tidak lupa di sini kita bersama dengan Bang Nowo Dolan, tapi kita juga ditemani sama Bang Indra tuh. Bang Indranya udah di depan. Oke, gimana keseruan kita pada hari ini? Kita lanjut, tempatnya keren tempatnya. Oke, kita lanjut guys. Yuk. Kita sudah sampai di lokasi. Oh, lokasinya tuh. Oh, mantap sekali kan? Mantap lokasi. Karena cuaca sangat panas, jadi saya mencari tempat yang teduh di bawah pohon kelapa. Sebenarnya kita mancing di empang. Empang sendiri. Ya, empang sendiri, empang punya teman maksudnya. Dan tadi teman-teman saya, rekan saya di sana. Di ujung sana mereka sedang mancing juga. Kita berpisah di sini. Kita cari hoki. Siapa yang akan dapat gas? Oke. Kita lanjut. Siapa yang akan dapat duluan? Mereka atau saya? Sip. Aduh, panas. Nggak dapat. Belum dapat. Tapi kali ini kita mau metik kelapa muda, kelamut. Kalau di Cilacap namanya dawegan atau degan. Karena pohonnya pendek-pendek, tapi ini belum berbuah guys. Yang udah berbuah di sana. Nah, rekan saya itu udah memetik. Kita menuju ke sana. Kita minum kelapa mudanya, kelapa muda dari kreasi Bang Indra. Dia sembarangan guys. Tuh, sembarangan. Punya siapa dipetikin? Punya wane dewek. Oke guys, lanjut kita minum kelapa muda dulu, seger nih. Panas, udah agak haus. Tuh guys, ambil minum bareng. Ayo guys, yuk. Malah kayak seprit kieu kok. Malah kayak seprit kieu, Bur. Ya. Enak banget daripada sing degan. Nah, iya makanya kita karep-karep banyu sing lebih kayak gitu. Itu apa banget sih? Ini malaman deh, cuma nom banget. Jadi nom banget. Bisa sih gue, ikan loro.
punya sendiri. Udah dewek lah. Ayo, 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 ayo. Mantap, segar. Bang Indra. Bang. Bang Indra. Wih, Nah, seger nggak? seger banget. Nah, seger. Kalian bisa datang ke sini nih, gratis. Tapi nggak akan saya kasih tahu kalau gratis. Pasti banyak yang kesini nanti. Ayo, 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 minum, lagi minum. Tapi jangan percaya ini yang dua orang ini nggak bisa menek. Aduh, berat dibuka lah, Jan. Gimana mau metik? Orang pohonnya juga pendek-pendek, guys. Kalau kita mendek sama aja diketawain. Mau naik. Tuh kecopot lagi gimana mau angel. Berat. Berat. Tuh, enak banget berat copotan, Bro. Ya. Masa si Jiwa itu jajarnya korang jajarnya si Cike yes. Anak soleh. Bang Indra, kabeh-kabeh mesti jane. Nang ngepit lah, ngepet cengkir be aku jane ngerti ke cengkir, tapi dipet diplatok. Karena aku saking ngelok. Ngelok. Ngelok kayak mesin. Aduh. Ini kayak mikirnya tak pede lah. Astaga. Enak pengen ini aja. Gue Kayak karena benar. tunggal lagi ya. Tunggal itu ya. Dia kena sendok yang.
dapat udang galah guys. Alhamdulillah. Ternyata ada udangnya beneran nih. Wuih. Masih mantap. Udah lah capitnya guys. Luar biasa. Kita lanjut lagi. Kita nggak di syuting tadi guys. Ini lagi bang nyopotnya bang. Hah? Kurang dong. Karena waktu udah sore, kita cukupkan acara mancing kita hari ini. Kita cuman dapat satu guys. Udangnya, maksudnya udang dapat satu. Kalau ikan yang kecil-kecil dapat ada banyak. Ya, ada banyak. Nih, lumayan alhamdulillah gitu. Ini harus kita syukurin. Ini dapat segini juga kita harus syukurin. Terus acara di sini kita cukupkan saja karena waktu juga udah sore. Yang di rumah juga udah nelponin mulu, katanya suruh pulang dan pulang. Oke, ini Bang Nawa juga udah selesaian mau mancing, udah selesaian. Nah, dadah itu Bang Indra di sana juga udah mulai dirakit pancingnya di sono. Udah dirakit, kita juga udah dirakit juga pancingnya. Jadi kita cukupkan acara mancing kita pada sore hari ini. Bersama dengan Agil Idolan, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share video-video YouTube dari Agil Idolan. Oke, akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.